Видеоке хенен бүх эфирге республика сүрүн сонундарын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин Бучаска. Эргиеннеге султалагы юрдарга ыксаллаг бүхмайгы эрхиме уулунна. Амма улуугар Давидов кахайстыва буланын толурору бары күйү отулетигер уурар. Кырады хоттагыларга оскола малына тылаарга көмөк өрүллөр. Suntarga kündeye astır ölür sığa ürün ilgene ürülüder. Sakasırın bildiğiler sürüge Sardana Trafimova Kirgiziye Sümerdemit Hamanda tırgıstı. Жакускайга Михаил Мишустин үлес рытынан келеге. Россия Федерациятын барбытылыстыбатын береседе айтеле Михаил Мишустин ыксаллах бүгіні майгыны сәретіге оны туратыға мүнне қытыға, оны тенге IT паркаға тарыға. Итен Сибирдегі оны ұғы келінге федеральный округтарға сылжыға. Илдер Ханайсен Николаев федеральный бедемстивелер кытылағы ыксаллах бүгі майгы мүнне ғаныпта. Онны ихтендер биттерінен бүтехек екі күнге ойур бахардарынан балығыне балайды тұбыста. Білінге тұрғынан хүрбе үз бахар, сүйіз ағуын екі тұхыншаттан тақса ғасырге ұмайыр. Бұлырын бачаларға сүйіз сәтті 11 ұмайы бәлетенірі. Республика салаячыта регионнағы солталағы ойурдарға ыксаллах бүгі майгы әрехиме ұғылларын тұхынан әтті. Онна уатымыларыға көмек болғы жаңға мақталын білдірді. Ардах түйдүн түмүгөр он халлан тымныйтына хевестен кекке бардыр кычылдыра көстөр биги буламына он ыксаламайгы балыгына режима ортохолма улуна хевестен бир эролуска халар ите усмай улугар онун себестен бу биги баалык уяган билеп нети бу режим республикадан улуларын туунан Тыңчы 1931 сыллаака техника күйүнөн сайды солун тобулук бүттен санааттан өлөкмөгө Жокускайга намыңа аммага бастыкы машина трактор станциялары терилибиде. Оттон тааттага 1932 сыллаака ымтыз бар болбута. Билген терилте суу карары оннөл элебит Джон Мустан 90 сыллаака үбүлөйү белетектире. Просковия Татаринова салгыр. Өтекке кейін библиотеката мен терілтен мен кен тұттуым ден бір айығынан селхоз техника терілтетін үлеттері бұс асқыттан мұсталылар. Сүрін сұрықтары мастығына тұрақтыр станциятын историятын сөргіті үйеті тиіп олар. Арқиып қартысқаларын ұлыған баңырға бәшәтті тәрі түбі көрелдер. Варвара Степановна үліләбіт терілтетін күндітік санаан ақтығы бөғатын қомуян екі кенігені бәшәттетен тұрар. Үбілуйді ақсылғы өсі әбей материал қомулан үйіз кеніге бәшәттенері болар деген баға саналақ. Bu bana hukukta bu oturduştu gayne bir bittere, on ad bittere. Onu ti beka hal bittere de ni tamam ya bir betin değiller ne mi bağlar? Takı ne işin var bağla ki evet onu lan bağlar bunu. Bu hangi bu on adan derler bir de sebep etten taksan nada, munyullan. Ivan Protopopov sürbetten taksasıl bu derel tağılıyla bit. Sette tügül ulus çempiyon suopara ikkite ilinin arka bastabı tonna республикага üstte bastın kördürülemmit. Üst pikiletkanı tüet anardı sıl ülelen 1996 sıllaqa uhulutçu ületin ihin meteliğinden nağaradalanan turar. Önüne kalan vardın Hasan Kavispit'e yine Vakar Basan günleri televizyonlar aksopit. Bar eski bulasın alır bu futbolu bar bilin. Üleli de hedi bulur. Biz de bilin komunali servis internette aptoğuz kılıyor. Bu ulus mekanizatorlar garanamız kibiri sponsordur kömelerinden 2014 yıllaka ülaga keller bittere. Bu yıl ulakan stende ıyan siteren kotoran beriyektere. Emir Ukku ulakan sponsordurum Бочонин Иван Иванович, Ханин Александр Михайлович, он Архлеев, Аркой Дмитриевич, это карьер директора. Хочу верендер, жалталар бы көмелеген. Бутимир өтті маңын татуламыд, бу оңран турур абыд. Билігін боллаған әйтеде паннотын, ұрыққы де үлләбі жоннар қаттысқаларын барды иддәем болан, оны таңған сүймәрдән Ондуудун ораманы эйтерен ыйыктаак бут. Бугурду күлелебит кемнерин истиңник санаан бый сүрбө күнүгөр 90 сыллаагы бүлөйдерин белетиектере. Просковия Татаринова, Степан Атастыров, Стака телевидениете таатта. Амма луугары от үлете үгеннен турар. Улууска быйыл сайын отут тыхынча 400 тонна оту ылар соруп турар. Анатолий Байышев салаячылаак Давидов кахайстыва күн жыл туран биердер кодухаларыттан тыхынча тонна отылар багалаак. Отчуттары кытта Лия Яковлева көрүстү.
Ama Luhugar Attahun'a bugünkü gün turgundan berelli bit soruktana 5-9 birgen 2 dehete eti olla. Ola beter 10 ağız tığınçıdan taqsatuanına otottanına. Ama kuduhalırgar bu yıl 2 tığınçı 2-2 kihi tığınçıdan taqsa texnika, ağız 100'ten taqsa zvino, itiyenine 10 sette mobiline birgede günü jılı bulca üleli sılcallar. Кинилертен бирдестеринен Анатолий Байышев салаячылар Давидов хайыстыва алта кийлер бригадете амма кочуларугар үлелир. А бесиге тахытан хашыйтан тон Курандан катаалла. Инен опут тахыта коюваты тахамаран анан катаал бу болан кырык кынымын кылгаспай улалы опут. Буланы бу кийдин ото бу би кен сир за счёт площади демет. Onu tıkayı cevap. Potun kadar tınçı tonunu bu kiyden bağan Allah bıtanı. Kadak bola. Kahist bağı ırsıl traktörü hınan lalir Anatoly Ksenofontov bilgi ününü orta den sığınalır. Kemiger arda bakka kuran apıtta kılgaz den eder. Büyükte hınla kayağıttın. Bu kölön kudurttın bıta kaybağıtı kılgaz. Kılgaz bağını hüddetir, kılgaz bağını duvakta. Normalde ha. Ben bu o diyen maraman ben sahmeyim. Kayıstı böyle ettir otur canı sapas çaz otuk sığınata gırakana ulaşan oksuğunu orar diyen belirtiller. Sayının böt tügör köme kurduk sığınana lappa atçatallara boğullar diyen etiyle ahtar. Bu ot kemiger ot terilti tuğu zapçastırga kırtık hayırlara boğullar sığınatın atçatallara boğullar. O sezon kemiger. Ben pay bulata cigiden ona helal ki bütün kolora. Real ne atur cunga kolora. Atom barı da atur da real ne cunga takula. Barı atur atur ga. Ha helal ki ne na premier şey bayte kolora centralize ona na premier. Ha tördünün belirleri olur. Davidovtar anı balagan ayıgar diye attan bulan mı tatturun ılar City her sene alaktar. Liya Yakovleva, Ilya Lutkin, Sakatili Bidniyete, Amma. Atan Suntar Uluğun kahayıstıvaların bir gün neyağı tübükleritten Olga Zaharova kapsir. Sarsırda eddetten kündeye astır öllür sığa keli barı tümüllübüt, texnika arağı sıvıtabıt sire. Manna altta sayılıktan uratı, ketek kahayıstıvalı ahtar ütlerin ağlan tuttarallar, nadiyatçılar üt anının ılallar. Ata hep tuan ilan tuttarabın. Üt hati takallar, balta şüle. Атын дағаны үй түрі етерілдіға жа үрің ас араға үрі елі сұққылар. Күннәға старттан ұраты автоклап сығар, ұғынны қараллар үйті оңырар болбыттара сылтан орты. Келі бұры ғоқ бұл қастақ үйкі қананда ұмана соқ бәе продукциятын жон сөбіләті. Үйкі бұланың толыры не өт, бұйын әтті бұрыған болды, тұллағы өткені, ол бұйын мұдыстан. Бүйкінгі үйкі түйетанға, түйеттонына үйті тұта тұралып, онда түбінің үйті әдбаға, әдбаға үйті ұңыра хатты өз күхінгі қаханыр дейді. Ты қайыстуатын министерстуатын анал бригадеті бұл бұл жағықтақ кемге бүлі сүнін ұлыстарғар, местетігер, үлі қамнастар әхінін білсісті. Өскөтін үй тұмығар балағыны құғана соқ болығына, оттағыңа сәлләбәкке түйер ардақтар мәхейі өскеттілер, әбейтін сұрық сірге ағыға түбіләті. Күн бүгін республика дүнен түйесістердің көддірі тәкуғағына ұлық. Бұйыл қар түйірілі ұттанлар қармауай әппағы, республика қармауай әппағы әгір білі білі құрыйына балтырайтығын жетуынна күлдігі тұрырлығын бұланы толыруға деметін бүгірін әбеді. Кирестақы бұрдың сайылығар анан мінен өле геройын көрістілер. Үйін бұйығар африканавиш тапталлақ себеккелерін бәр есілдер. Бұяңна қилейлақ кейі үйіне айты да кейі соғын күрдік селі келер. Герой сүрбе үйіс сылын манна сайылыр. Мәлде боларын күрдік ғылжыттарын өрі көті настыраниялақтық көрісті. Осынан Үте сайын бұяңын самсамақтан қалыққа Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елевиденеті, Сунтар. Мантаныла біразқа сұрутарға бейтер бірағы жияған ғырарға саңарар бұт қорыдуға. Ол күрдіксі сүрбеккен өмерге әрібіт жоңы бұт қазда ұйтыны берен сөпті қайысқаларған ардыр. Кербіт ихтендерілері келім кейін үләхеті бәрберкелен баран біразқа ұйдар. Маннық анығы технологияны туғаны оператордар үлелері чәпчерігер төхі болар, етенне әрібіт кейін адатын тұта бұхар сарығар көмелі.
Atırcak ayın ağız günükten Behegimit Center bütügarı bot robot üledir. Künge robot sürbe otut вызов принимайдыр. Онна пациенттан айтара деген қаныға адрес қалар орым, телефонум. Онна тоқ жалап алам айтар. Билли күне чугахан билген үгіс терапевт оғатын осқолаға білімдер түбікке сылжар. Олар әрі үйерек тәбірінен таңағын сабыныларға қырата соқсылма баранар. Оны әлбе қоғылық қырада қуаттақ ұл білден тұрар ұрғатар. Маныға бір кейхе қатексерінен регионға тейінен олару алын кәмейттен қырада қуаттақ ұлға көмек өрілдер. Бұйыл қарчынан өйбіл сумматай түхі болла, онна қасоға ұлығай. Екатерина Мосова сырдатар. Жерекен ойулақ, кергелек, рюкзактар, сумкалар, арас бұғылақ, осколаға кетелер формалар, атақтаға әмие талбыт кемейі. Атығыттан ұйыты қара керек, барытын көрдірір, кетерден иілен да берір. Тамара Мақнашевская Атыржағайын 6 күніттен әргенер, табардары Москваттан ағаларынан қатыстуалақ ден мектелер. Леген в основном канцелярская табарылалар, оны атақтаға рюкзак в основном көрігеддер. Форма мода там была, она улахана компания ларга оскола на хакастылар. Ага, она была на в основном туго рубашка, она была галалар, потому что кенера били туго на кыгын уже закастылар. Төнен қайтыстылақ сочынан кумағынек құранық сиер. Олды болар оғытын туғығар, түріп бүт қарғайбат. Айталина Филиппова үс өріне әчтен батығынар бұтынан оскола жарбанкатын керейер. Үс оғылық ғыл ете бүгін өрінер кенегелері канцелярске дабары туғыласта сыныян ариталан көрді. Икі олаттырғыр оны күйігір формаларын номнуа ағы ұлбыт, ортытынан бейділергер бесті түгінші түлі өбіт, аны бағар әбі рүгзәк талғықтыра. Өріқтен өріқ, өріққа түріпі барда күхалар дегенде, онынан кейе қаршыны кәрейерін кәребек болай. Отын барытын ұллаққа Отуттан таққа болара болара, де? Отуттан тақса тұйынша әлбі қоғылық, дуаны суық дұқуаттан ғылға балатша суыма. Итесе аған суаттан тұтындаққа болар. Білігін ойу бішік келлеге суық, борыстой соғыс материалтан тегілібет үргізәге атыластаққа балтыра тұйынша баранар. Тетірәйте ұручканы альбому барытын суылу тұттаққа, әме тұйыншаттан лаппа тақсаны төлігін. Өсе атақтанға спортивный форма, оғы осколаға барарғар әлбіқ ибденер. Үрде ұрыс көттақ. Мен қолы бұры екі сен нақпын. Өкірбіті әреме көріппін. Сыны өрі көппіт кемегер күрі дұқоттақ әлбі қолы ағыларға компенсация көрілері сен көмі болығам. Бұйыл бір өрін әтшіге үстігінші ағыс мөйіқ беріллер. Оннық бір біремілақ көмі социальный министерства нөңі бұйыл 12 түгінші сәтті үстен тақса ұғалға ананығам. Бұ жекергеттер сүрбе сәтті түгіншіттен тақса оғылыры осколаға өрінелдер. Малайым үшеддерге әлі өтер болдағаны бұ оғылыр кәмейін орта алын көріңіттен қырақ дұқыттақ болдықтарыны кенденгі көрілдерден. Маны кенден болан заявлене әрі берілдер. Оның ағытын бартын бейге электронный заимодействия бұғытынан, межвет бұғытынан көрдәмітілі өткенлеттен заявленерін әді. Ағаяқ дұқоттағы ғылдар сайыбылыңыларын социальный управленияларға тексеріқтәқтір, кумағығы сұруян әветір электронны көрігінен ұйдықтырын сөп. Өчетігір оғылар саңа сумканы сүген, таңас сап кетен осколаға үйері көті теміне әқтірі. Атыржақайын ақсыз көнігер бүтін Россиядағы ғаз, мотор, автопробек нерінгірік ораттан сағыламыда. Тәрәхін сақасызыр тәрелі біте сүйіз сылығарананар. Бүгін автопробек күттілақтыра Нюрба Улуғғар ғылжытты атылар. Чоронноқ күміғынан арылла қалажынан ғылжыттары аяқ тұтан Нюрба Улуғын қырыны сатығар үйері көрістілер. Манна дойдуға оны республикаға бөден ғаз компанияларын масыналары күтталылар. Салғы, сунтар, мирней, ленскай қайысқаларынан аянлықтыра. Автопробек сүрін сыйла, ғаз уматық экологияға да сыйына дөтінен табығастағын көрдірі. Санатар боллаққа Нюрбалу ғығар ғаз уматығынан қачығыр заправкалар қағызда сылын үләлейлер. Құрдық бе еқа ұжы қастығыл үләләті предпринимателер бұт ғазовай заправка оңыр бұттыра. Өсіданы бе заправка оңыр ұлықтақ, тұны бұл ұлық Онын бұл Нюрба ұрыйына бұл дейстеріне тұқтығыршатын үйір, онын ол толарғыр үлігітір деқынады.
Республика сүйіс ұлағы білуінен айыр қолбығы сүйіс талағына қытшаты медиаға үйретеге. Маннанан ұңырылын келбет экспердер үс неделі ұстата сүймердеммет әдер жону журналистика, дизайн, видеография, маркетинг, онадатын сатабылға үйретектері така ектірі. Үтчат жону үйрек түмігінен бой геға саңа соның бар ектірі табулу кең әйгеға тахары. Үйрек атыр жақайын үрбек кескүніктен сағланар. Медиа школа өтір үс неделі беребіт. Учеттар бит бир неделе интенсивное обучение алды. Ол кенне 2 неделе практика. Ол 2 неделе практикалары кеннер кей задание тоғырылды. Ол кей заданиялары бұлдан тухтире. Разработка рекламной концепции, он производство медиа-контента. Беги спонсордар бітыр, ол аты ту коммерческая компаниялар, то он кейінен социально ориентированный организация орган. Кинкорака корабль юностен Джокускайдағы художественный училище выпускниктарын дипломной үлелерінен усыран бұстап карылына. Манна турбыт үлелер Красноярскайга болбыт Дельфийской онюларга кыйлақ тақсан кен бігеребілел бұтра. Бұстапкаға әдер живописец художниктар сүрі бұт. Барыта ағуантан тақса айымнені көрек қосып. Сахасырын білділіғі сүйіруге марафонға дойды 5 түгілігі чемпиона Сарданы Трофимова Киргизия сүймердемет қаманды түргісті. Бүтін Россиядағы Чепчік Атлетика Федерация тұттан тақсы бұтын пұттустақ тірілті президиума бегергетті. Салғы Иван Яковлев білімне әбіт материалын көрін. Спортсмен үйеті Берт Кылгаз денетелілер. Оның ағаяқ сылығығыр күзгін күдәқін барытын берін тұран Алим Чыпчалында байырғы жұлғағын. Біліңі бір емеғайты әті ордық солталанна. Ағаяқ сылтан бәттәғы Россия спортсменларын тұла үгіз допин айдан тақсан, итені дөйді бұд ұтары білдерлібіт санцы түмігер спортсменлар бұ қанлық да лоқан тірәйінерге күтті бар болулар. Поддерживают, видите, поддерживают и зрители в Лужниках, на улице Лужники. И вот он, финиш. Олимпиадаға әлбет Сарданы Трофимова әте жалқаңы қапсан бұлырын Токиоға ұтылыбыт олимпиадаттан бәр күғылақты маппыта. Білден тұран спортсмен кей қате олыс ғырылақтық жайбітәләрі бір дөйділақ бұт әрсананы ұлынан бұлырын сәтендіктен сағылан 2 граждан-стваны ұларға жолыс бұта. Ол барыта әре дәқсі баран Сардана Киргизия бігергеттен. Салғы спортсмен народты рекордыларын ағы Чепчік Атлетика Федерациятың көңілін кетәхер. Международный ассоциация санкция берегін сөп Харданыға. Өті тенік бәрәдік бар, әп регламент бұхытынан. Берен сөп, беремен сөп, оны олдаған әйте карантин 6 үйттен 3 сылғырлы болын сөп. Харданы бұ 3 сыл тұқары международный құрақтығырға күтті батаған ұшуаттан Турантын бігана өтіріттін бұй Международный ассоциация, Чепчік Атлетика Международный ассоциация тұттын поддержкілі дегені өт Сарданыны өттін көңіл береден әріне біт. Бұғы ятақтағы спортсмен мұт оншықа сылы ұстата Киргизияға баран әрчілілер. Жарықтанар болан бұдайдыны есе хиттен білер. Ол үйінді болу өр толқы дұбар баққа Киргизияны талбыта. Әйін бір тұқ бұлайды, саңа аң бұлайды, мүштам деке барырға деп күрдік. Үйінсіне ұйқадым деқі әп, біріңе болбы ситуациятан. Народты рекордыларын ағы кластағы спортсмен 200 гражданствыны ұлан түрін күрақты хиллерттен ұраты қанлық бағыр спортивнай тірәйінерге күттіген сөп. Білген анал менеджері күтті сөбелігін 6-ні сәтіні дәргі болуқтағы күрақтары ұрыттан цын алан көрілдір. Енікетен бұл спортсмен істұруғар, күғығар етенне бөдөн тірәйінерге білімне болырғар төхі болу. Иван Яковлев, Семен Афанасьев, Саха телевидениеде, Джокускай. Сардана Трофимова в гордом одиночестве завершает дистанцию. Болельщики приветствуют ее. Поздравляем Сардану. Мені қаңылас майеті ғар бадайы түйілбеғай юғанан жарықтан арғаналлағы бұлаға қарылынна.
Nehilekke yoganan ülühüyatçı Sıllata Elbeniher. Mayağa bu sedağ jarıgı Ederiye Ludmila Zaykova iyilir. Kine oluqtağı jahalta tüelbelerin kıtarı ülele her çöl oluğu köğülür bıra yeğinan granı kirsi bite. Oltumigar oluqtağıqtır küsterinden sportivnay bılhaqka ülağa girdi. Tutuğa badayı tüelbesalayatçıda Akulina Skriabina übünen xarçınan küs keme bolbut. Bılhaqkağa yoganan jarıqtanan dorobiyaların tupsarın bağlaqtırı barıların ıngırallar. Mayağa dönler has pagaylar. Maya atamın mayağa terabitim. Antan mamalak benen kospupit. Onna antan olata sayın ay kalaratim. Antan hada kara manna lorok muar bitim. Onna pandemiye bol bitigar, barta online bol bitigar, vazmoznost bol bitiye hana bitim onna manna kospitim. Entri hergeçiler, albahtar. Uapsaynan mayalıq tahtara çöl balıqtırın bağırlar. В целях развития здоровья, в целях проведения досуга, ден целлар бардылар. Ол оны хурибып бут, он как раз тапсарабит йога площадка. Манан кехенге сонуны тимиктебит, чеген сылжын көрсөк агере.